Tipe main slime. Tipe normal. Jadi guys, ini aku punya slime, ini agak keangkat. Nah ini suaranya lumayan nyaring. Nah dia tuh audible sama stretchy, lumayan elastis juga. Ya agak padat-padat gitu. 2. Spider-Man. Ini kayaknya bisa dijadiin Spider-Man. Pencetan. Liro. Si udah ahlinya. Oke guys, jadi ini aku main slime. Nah ini aku tarik-tarik dulu. Nah aku tarik-tarik dulu biar teksturnya tuh enak gitu. Tuh. Nah pas ini crunchy. Kakek main slime. Wah, ini apa sih? Wah, seger lo, enak lo, dingin. Pencet-pencet terus tuh, masin itu. Cuk, tapi ini boleh dimakan nggak ya? Kakinya beneran mati. Pertama kali main slime. Ini apa ya? Oh ini kan yang viral tahun lalu. Nah, lembek. Kok lembek sih? Nah, aku gini-giniin. Enak ya walaupun lembek. Nah, coba lagi ya. Yuk. Coba lagi. Lalu keterusan. Enak ya, enak banget. Enak sekali. Profesor main slime. Mungkin ini hanya cukup 500 saja. Dan belinya itu murah, hanya 1.500. Mungkin ini harus diperiksa seringnya. Dikira krim dalgona. Wow, enak banget nih. Oh, enak banget. Ini dalgona ya? Enak banget. Bentar. Wow, dalgonanya bisa dipencet-pencet loh. Enak banget. Aku makan ya. Kepahit dah. Ya Allah. Ini apa? Kok dalgonanya pahit? Ini apa? Ini slime tahu. Oh, slime, aku kira dalgona. Ya Allah. Tukang potong-potong adonan. Aku mau jadiin panjang aja deh. Ya. Habis itu potong. Set. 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 Nah, sudah potong-potong. Jadi menjadikan Tipe terlalu semangat. Jadi guys, ini tuh aku lagi main slime, ini enak banget. Enak banget slime-nya ini. Enak banget, saking aku suka banget sama slime itu. Enak banget soalnya. Tuh teksturnya enak banget. Saking semangatnya tuh kamera aku sampai goyang-goyang. Enak banget soalnya enak banget nih, sampai keangkat gitu loh, ini enak banget. Dikira squishy. ini apa? Ini apa ya? Serum squeeze. Ini juga wow, squeeze terus. Wah, enak. Wow, squeeze terus. Buzzer slime murah. Harganya murah banget loh. Siapa yang mau beli? Slime-nya murah.
Pak, ini gimana sih? Ini kan slime, bukan beli-beli. Ya, maksudnya beli slime. Kamu mau beli yang mana? Slime-nya. Ini Oh, ini tuh harganya cuma 2.000. Murah kan? Oh, dua-duanya. Oh, ini belum di. Oh ya, BTW ini gratis ya. Oke. Uangnya mana? Oke. Makasih. sama-sama. Tipe kaku main slime. Ya buka, mak. Kakaknya habis itu. Masukkan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Diambil ya. Ya, taruh sini. Mini slime lovers. Ya, jadi ini aku lagi main slime tuh bener-bener enak banget. Dan ini teksturnya enak juga dan ukurannya kecil karena aku mini slime lovers. Jadi aku main slime yang aku ambil sebagian karena kalau besar itu kan kayak kelihatan hard. Kalau ini kan enak, jadi aku lebih suka main yang kecil. Si nggak tahu main slime. Ini apa? Gimana nih? Enggak. Mana namanya? Gimana ya? Digulung-gulung gini, dijatuh-jatuhin gini. Apa ditepuk-tepuk gini? Apa dipukul-pukul sini sih? Gimana? Aku nggak tahu. Oh, jadi cara mainnya itu tuh di gini-gini aja. Terus Habis itu, Kak? dilipat-lipat. Di gini-gini, pokoknya di gini-gini terus di bubble-bubblein gitu. Nah, ditarik-tarik itu kayak gini cara mainnya. Bisa nggak? Aku masih nggak tahu dia gini-giniin gini. Bukan. Aku masih ditepuk-tepuk kayak gini, dijatuh-jatuhin kayak gini. Nah, tuh bisa jatuh kayak gini cara mainnya. Atau kayak gini cara Apa mainnya. kayak gini? Gimana? Digulung-gulung gini, tepuk-tepuk. Sisa gimana? Tipe yang takut slime-nya kotor. Oke guys, jadi aku punya slime. Nah, ini tuh aku bakal maininnya di wadah aja. Aku bakal mainin di wadah itu soalnya kalau di lantai itu kan kotor. Jadi aku mainin di wadah aja karena ini slime tuh benar-benar bagus banget. Sayang aja gitu kalau kotor. Jadi bagus banget soalnya. Kalau kotor kan sayang. Jadi makanya aku mainnya di wadah sini aja, nggak di lantai, ada di meja soalnya kotor banget. 16 ngedrum. 1, 2, 3, 4. Aku bosen nih, pengen apa ya? Bunyi loh. Gue dengerin musik lah. Coba kalian ini lagu apa? Nggak tahu. Oh, dududu. Iya, betul. Tipe jijik. Ini apa ya? Kok lembek banget sih? Bentar ya. Ih, lembek banget. Gak enak. Ih, jijik banget dah. Iya, jijik banget. Nggak usah. Ini jijik banget. Ada komannya. Anak metal ketika main slime. Halo, kembali dengan saya. Dan kembali dengan saya 8001223. Aku ini orang maksiat. Kalau mas juga. Iya, dan masuk metal, ayo metal. Metal lagi. Metal terus. Main slime sambil kungfu. Sensei, jadi hari ini aku akan main slime sensei ini tuh enak sekali dan
Haya, ini enak banget. Dan aku pencet-pencet dan haya, aku pencet-pencet. Haya, aku tarik-tarik. Dan haya, aku hodebelin. Dan haya, aku pencet-pencetin lagi. Tipe dikira apel. Ya apa sih? Wanginya sedap. Aku boleh makan ya. Makan aja deh. Kayaknya ini apel. Mati orangnya. Ya beneran mati. Si pendiam. Ini apa sih dalamnya jelek nih? The last. Sisalah sebut warna. Hai guys, aku punya slime kebaruku nih. Aku mau kasih nama ya nih. Aku kasih lihat nih. Ada warna biru, warna hijau, warna pink, dan warna hitam. Nah, pertama aku mau yang warna ungu dulu nih yang main. Warna ungu. Warna ungu. Pencet. Bisa diiniin. Nah, aku mau ganti slime-nya. Sekarang giliran warna hijau. Oke, sekarang aku mau warna ininya. Hijau. Tapi ini agak lengket. Hijau. Nah, iniin hijau. Oke, yang hijau udah selesai. Nah, terus sekarang warna pink. Ini dia warna pinknya, warna pink. Nah, pencet nih, mainin, digulung-gulung. Habis itu kayak Spiderman. Habis itu dijadiin tali sama pom-pomnya nih. Nah, udah deh. Sekarang terakhir giliran warna hitam nih. Aku mainin warna hitamnya nih. Aduh, susah dibukanya nih karena ada double tick. Ini dia warna hitam. Pencet-pencet nih hitamnya, warna hitam. Iniin, habis itu aku panjangin. Wow. Jadiin balon, dapat tunggu ininya. Tunggu stres. Mau jadi balon, ini. Oke, udah jadi balon. Nah, selesai. Thanks for watching this video. I hope you like this video. And please subscribe and hit the like button. Thank you. That's right.